Hana nyang lom. Watèe dalam tiba bak peumiléh, ubena teungku-teungku di dayah dijak peusapat untuk diyue angkat droe peureulèe keu jabatan. Oke? Teunyata uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh. Teungku-teungku nyang na di dayah nyan dipeugöt keu tuha peuet, beuneuteupeu. Tuha peuet nyan adalah bola kaki jih, bèk hana teupat. Maka jih teukheun uroe nyoe Teungku Pancasila nyan keu nyan contoh. Ék diatô lé nyan. Lé ureueng huköm meu'èk boh. Ya meunan. Meunyoe ka huköm meu'èk boh nyan, nyang lagèe nyan jih Teungku Kopi Jantan. Silakan. Lôn sambung itu. Kopi Jantan lôn sambung. Lôn sepakat. Mungkin contoh konkret. Ilôn, Bang Sop, narasi sampah lagèe nyan hai kutanggapi, Bang Sop. Meunyoe diskusi serius. Oke, oke. Memang serius kupeugah. Sebab inoe uroe nyoe lôn peugah ju, mantong dilakukan huköm bak ureueng meu'èk boh. Toh huköm ureueng meu'èk boh kupeugah. Sedangkan agama Islam uroe nyoe syariat Islam nyang kafah. Tapi dipeubloe-peubloe hawa. Maka jih kupeugah ilôn, huköm meu'èk boh. Meunan tu Kopi Jantan. Lôn jeulaih-jeulaih. Oke. Ilôn meunyoe diskusi serius, narasi sampah lagèe nyan han kutem tanggapi. Neulanjut aju ngon èk boh. Droeneuh neupeugah lôn sampah uroe nyoe. Droeneuh neupeugah sampah di nibak rueng nyoe, uroe nyoe ka neupeugah sampah. Siap ilôn kuteurimong droeneuh nyang peugah sampah. Tapi nyoe tiba bak rueng laén, pih laén cara neupeugah. Sebab ilôn kutu'oh meunyoe kondisi droeneuh uroe nyoe. Bagian pajoh péng Garuda cit. Une aprak malu. Beucerdas, maksud lôn, lôn meunoe. Cobalah beucerdas. Maksud lôn, cobalah beucerdas bacut dalam Teungku kupeugah. Keu masalah beucerdas, sebab gobnyan watèe tanyoe belen domit. Belen domit. Bak watèe lôn peugah ngon cara geupojok, meusampah geukheun keu lôn kan. Seolah-olah jih droe geuh ka gleh that lam utak kan. Maka jih lôn peugah ureueng huköm meu'èk boh uroe nyoe mantong peutimang huköm Garuda. Huköm nyang ka geujok di Allah uroe nyoe hana tapeutimang. Cuma neupeubloe-peubloe hawa nyang peureulèe peugah. Jadi meunoe Teungku Roro kan, apabila geutanyoe tatamong dalam diskusi nyang agak muslihat bacut, teuntèe geutanyoe talewati, peue kheun, attitude jih, tata tertib jih nyang ka memang disepakati, ya. Dari awai geutanyoe tameudiskusi, talakèe bak MD, moderator, atau bak host langsung untuk tameudiskusi, ya. Kheun lakèe untuk bisa jeuet menyampaikan. Jadi, meunyoe langsung-langsung disanggah meunoe, jadi, peue kheun, hai jeuet tauko lah. Maséng-maséng geutanyoe kan jeuet tauko. Lôn meunoe lôn neupeugah bahwa, peue kheun, bèk gara-gara geutanyoe nyang hana muphom dalam menyampaikan, nyang taneuk peuagung-agungkan bahwa geutanyoe memang Aceh Merdeka Tolen, akhé buet, meulôb, meunyoe bahasa baroe jih, meupeulôb lam gondroe, sehingga menjadi melemahkan. Nyoe nyang paleng that penting nyoe adalah dalam penyampaian jih. Jadi, apabila memang yang disampaikan nyoe, bèk lé neukoh Teungku Roro. Nyoe jeuet eunteuk watèe lôn sampaikan, meuhana lôn treun pih jeuet eunteuk. Nyoe neukoh-koh, lôn treun pih jeuet, hana masalah. Jadi, peue kheun, lôn kukalon, bèk, peue kheun, seolah-olah tatudoh gob laén bahwa ka ipeubloe agama segala macam. Bèk terjebak geutanyoe lagèe Teungku Kopi Jantan peugah tanyoe, bèk cit geutanyoe terjebak dalam hal nyan. Jadi ikut serta, peue kheun, watèe tatudoh gob keunong pada pribadi geutanyoe nyang melakukan. Lôn rasa hana substansial di saat hal-hal lagèe nyan. Pertanyaan lôn meunoe, peue kheun, tujuan ataupun goals, meunyoe Teungku Agam paham lah. Untuk Aceh Merdeka peue? Peu kheueh syariat Islam? Atau memang, peue kheun, nanggroe nyoe harus dikembalikan kepada bangsa Aceh lé keudroe? Apabila memang goal jih syariat Islam, lôn rasa hana meusti direbut kemerdekaan balek juga sudah bisa dijalankan. Karena bék tapeutreun rencana jih menjadi rencana yang kira-kira melemahkan, sehingga substansi jih gadôh. Nyang lôn sepakat dengan peue nyang geupeusampoe lé Kopi Jantan, apabila memang ingin kekuatan lebih besar, bagaimana mengupayakan untuk merangkul keseluruhan, membentuk proksi-proksi dalam menyusun tatanan jih. Jadi masing-masing proksi akan melakukan apa, walaupun secara publik bahwa jih bekerja sebagai dalam bangsa Aceh dan segala macam. Tapi proksi-proksi itu yang bekerja yang selamanya, apa kan, karena rencana dasar meupat sehingga proksi-proksinya bisa melakukan kerja-kerja jih menjadi hal yang berkesinambungan dengan peue yang memang dicita-citakan. Contoh lôn peugah, kamoe lôn priek nyan tanyong Kopi Jantan ban. Pakon sampai watée kamoe keuneuk pegawai negeri uroe nyan lôn priek nyan. Karena memang, apa kan, penerangan-penerangan yang disampaikannya menusuk hati, menusuk sanubari. Sehingga geutanyoe apapun yang memang ka memang jeuet keu saboh pribadi yang luar biasa, arti jih kehidupan pribadi yang layak, tanyoe hana tatueng nyan pakon, karena memang tusukan-tusukan sanubari dibentuk dalam saboh ideologi, sehingga nyoe kheueh yang, apa kan, menjadi hal yang rayeuk uroe nyan, walaupun kandas siat jinoe lôn rasa hana persoalan. Nyoe kheueh nyang peureulée bagi geutanyoe kiban cara watée tasampaikan nyan bisa menusuk secara sanubari, bisa berpikir dan mencerdaskan, kemudian, apa kan, ideologi nyoe tertanam dalam masing-masing ureuëng yang geutanyoe sampaikan. Sehingga kon pada persoalan-persoalan, kasus demi kasus yang geutanyoe sampaikan. Kasus nyan memang kana, jadi memang diupayakan, kemudian dilakukan, kemudian secara sistematis dipelihara kasus-kasus nyan supaya peue geutanyoe terjebak dalam kasus nyan. Sehingga pembicaraan-pembicaraan lagée Teungku Fadlon yang luar biasa tentang ilmu-ilmu yang tanyoe terima terabaikan, diplueng pada hal-hal yang receh, sehingga peue nyang geutanyoe keuneuk deungoe dari Teungku Fadlon nyoe buyar. Maka lôn sarankan pada rekan-rekan, kalau memang ingin menyampaikan ataupun di media-media nyoe ingin melakukan kampanye, belajarlah dengan minimal belajarlah hal-hal yang dasar ilée. Sehingga aneuk muda bisa tersusuk sanubari jih dan akan berbalik arah untuk menuju pada tujuan. Terima kasih. Meunan nyang maksud lôn. Dipahami ilée, Teungku Roro. Kan lôn meunyoe Oke. Bukan lôn hana pahami. Tapi di saat watée berhadapan lagée nyoe, teupeugah beutôi lagée Teungku Agam peugah. Tapi óh watée trok bak rum laén, kon lagée nyan cara peugah haba. Hai tadeungoe haba Teungku Agam mata Allah peugah haba. Nyan ilôn ka abéh lôn simpan mandum, na rekaman lôn pat mandum lam TikTok lôn. Neupike droeneuh pakiban ilée kusimak ureuëng ilôn. Nyoe lôn lakée meu'ah, kon timbak langsung nyoe lôn peugah. Memang pembagian langsung supaya mangat jeulaih. Keupeue gobnyan teuma geuok-ok lagée nyoe? Óh watée meulikot gobnyan laén cara peugah. Ilôn jeulaih-jeulaih aju kupeugah haba. Lôn na lam nanggroe, Bang Sop, ilôn cuak, Bang Sop. Bang Sop, lôn cuak. Dan bangsa Indonesia Raya. Peugah haba. Lagée nyan jih. Tapi bak peukabeh ureuëng watée ka meulikot, hana galak deuh. Ilôn cuak, Bang Sop. Hai lôn, walaupun droeneuh uroe nyoe GAM, walaupun droeneuh GAM, kuteupeue ilôn. Kutuho mana tujuan droeneuh. Tambahan. Supaya ngon mangat neukompromi keudeh ngon Mualem. I Mualem cit ka ié boh Belanda meunyoe bak lôn. Ka beungéh that-that jak keunoe keu. Rogak jak Bang Jepri. Berarti dari untaian peue nyang geupaparkan lé Bang Jepri, untuk sementara watée, Berarti bèk gabu-gabu tateurimong ju MoU Helsinki, tetapi ideologi tatanom bak jiwa bansa generasi muda. Meunan muphom jih, Bang Jepri? Maksud lôn cit neupahami kerja underground ilèe. Soal penyampaian terhadap di media nyoe sah-sah mantong kan? Keuneuk geutanyoe berdebat. Host, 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 host. Nyan cabut, cabut, host. Cabut, cabut MD bak kupi jantan. Ji mengaku keudroe, droe cuak. Peue tapeurô cuak keunoe man? Host, host ka. Bi skor lé malam. Sabab nyan pengakuan dari lidah droe nyang teubiet nyan. Kon hina. Nyan kan bahasa geupeuple kepada si Bang Roro. Droeneuh pih harus neupahami, cit. Oh, mana Teungku bacut, jadi, Teungku Jeffrey bacut. Berbahasa, berbicara underground kiban ilèe. Iya, betul. Memang bahasa geupeuple lé lôn peugah. Ada peuple. Tapi cara pembicaraan gobnyan meunyoe uroe nyoe meunyoe tong ngon Teungku Agam lagèe nyoe bak saboh rum, cara göt, cara peugah haba. Tapi 'oh watèe meulikot bak rum laén peue geupeugah, ikèe lagèe Teungku Agam hai kudeungoe haba geuh. Geu-ôk idéh luwa. Jadi uroe nyoe soe nyang peubuet dalam, soe nyang peubuet di luwa. Tapi nyang ka lôn kalon, ubena nyang lôn kalon, lôn rekam teuma lôn bak TikTok, kon meudang HP nyoe lôn main. Nyang ban. Ureueng di luwa cukup jai ka geujih keunoe u Aceh. Kon deungon péng dari Aceh, kon na geulakèe sumbangan dari ureueng Aceh, hana. Geumita péng keudroe, geukeutamong keudroe geuh dalam kantô nyan. Ngon ie reuôh droe geutamong. Tapi di ureueng Aceh uroe nyoe, nyang seubagian ureueng Aceh uroe nyoe deungon peudong Garuda Pancasila, kureueng ajam nyan balong. Hana seumiké. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan perjuangan Aceh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan perjuangan Aceh keuh jeuet geujak keudeh luwa nanggroe. Nyan bèk salah peugah cit. Dengan na perjuangan GAM di Aceh, baru jeuet leupah luwa nanggroe, baru jiteurimong. Jeuet geumita péng idéh. Nyan kan berkat perjuangan Aceh. Ya, dek karena dari wali, melalui dengan wali, geuteupeue geujih di wali, maka jih geubeurangkat ureueng nyoe keudeh, ka lheueh geupeurunoe mandum di wali. Teumasok uroe nyoe dalam kepemimpin bèk tapeugah, penguasa di Aceh uroe nyoe, lheueh geubi arahan di wali, dibalek arahan di jih. Trok bak bendera. Göt, Yang Mulia. Trok bendera mantong buleuen uroe nyoe tanggai 4, keunoe peuék, hanjeuet peuék. Bèk peukaru. Bèk totomi, bèk lé peukaru juga. Göt, Yang Mulia, meunoe dari paparan Yang Mulia meunoe mengenai nyang geuseupeue lé host, mungkin na saboh ide, Yang Mulia, tentang teritorial, apakah nyan menyangkut kedaulatan, mungkin jeuet geupaparkan. Pertanyaan jih, meuseu tapeukontrak Pulo Wéh Sabang nyang hana iduek, nyang iduek ipai jinoe bak ujong Pulo Sabang nyan, lôn ka tuwoe nan pulo nyan, nyan memang iduek sipai nyang menjaga teritorial Laut Selat Malaka dan Laut Hindia. Tapeukontrak meuseu keu pertahanan US Army atau pertahanan Amerika sibagoe pangkalan dalam jangka 50 thon, peu kheueh nyan meulanggar kedaulatan Aceh? Atau memang, oh ma, geutanyoe dia. Mungkin jeuet geujaweueb lé Teungku Bio nyan. Ka meunyoe bagian nyan, nyan dah peurugoe droe tu, maka jih geutreun ju hana peureulèe ka jaweueb mah. Dumna bansa Aceh kabeh, kabeh nyawöng beureugon darah bansa Aceh kabeh. Tiap teupat nanggroe tajok keu gob lom. Saban jih. Ap lom Yang Mulia, nyang kada jaringan saya. Nyoe masalah jih kan mandum kesalahpahaman tengok. Jadi hana kembali kepada Kopi, dasar. Teungku Kopi bermasalah uroe nyoe keunong skor 24 jam. Jadi, itanyoe uroe nyoe tameujroh-jroh nyoe kan diskusi. Hana nyang salah, hana nyang beutôi. Jadi, nyang peureulèe peugah uroe nyoe mengarahkan kepada ke syariat Islam nyang kafah. Nyang penting itanyoe uroe nyoe kan, nyoe kan saboh talawarih itanyoe, bansa Aceh. Hana salah. Karena salah adoe cit tapeuingat, salah abang cit tapeuingat. Jadi, bèk até dipeuingat beungèh, hanjeuet. Itanyoe kan saboh rumoh uroe nyoe, nyang tapeujuangkan kan rumoh. Ha, saboh rumoh nyang paleng raya di Aceh. Jadi, uroe nyoe leubeh-leubeh. Meunoe bacut Teungku beureukat doa lé, kukoh lé bacut lah. Nyang mangat tadiskusi. Ya, lôn kalon cara tanyoe diskusi nyoe menghambat, karena menghambat tanyoe kan ka tapeusaban droe di kehidupan geutanyoe nyoe lagée jameun masa jahiliyah. Sang-sang ureuëng dalam nanggroe nyan hana muphom peukara Aceh. Ya. Nah, hana muphom di bidang agama. Ureuëng nyan muphom, teutapi geupeukeue, han geutem lakukan, han geutem terapkan, han geutem cok sikap, han geutem cok proses. Maka di saat ureuëng nyang ka muphom, jadi hana peureulée leumbah leumbut nyang tapeubicarakan. Karena keu bak aneuk miet, bak ureuëng tuha, ureuëng-ureuëng meuideologi nyang peureulée tapeugah, nyang peukong sistem peunjajah nyang di bumoe Aceh, nyang beumuphom cit nyang mangat tadiskusi. Bèk bacut-bacut ka kasar, bacut-bacut ka kasar tapeugah. Ya. Beutôi. Nyang peureulée takalon kan diri jih nyang takalon. Lagée Panglima peugah meunoe kan. Kan beutôi nyang lagée geupaparkan lé gobnyan. Beutôi, tapi hana mandum. Walaupun geuba irama hoax. Hana mandum. Hah? Jadi, hana mandum host, hana mandum nyang lagée tanyoe peugah. Jadi, uroe nyoe, nyang keujadian putra nyang tapeugah hana mandum. Nyang meunan, hana mandum teungku-teungku nyang Pancasila. Itu bahagian. Jadi, kan ka beutôi nyan kan hana berbicara mandum, nyang berbicara nyoe kan nyang geupaparkan kan ureuëng nyang bersangkutan. Jadi, nyang hana bersangkutan, kan hana salah memang. Kali geupeugah keudroe, geupeu tapeugah lom masalah awak nyan ka Indonesia. Lagée tapeugah broken, lagée tapeugah bunoe. Masalah péng nyan pun tapeugah lom. Jadi, nyang peureulée taneuk peugah, putra inti jih peujuangan keu depan, nyan mantong tapeugah. Keupeue nyang tapeugah nyoe, tapeugah nyoe, tapi bunoe han geubi peugah, tapi peugah cit. Nyan meunan. Nyan iwoe keu contoh, nyan iwoe keu contoh. Meunan lé cit. Nyan iwoe keu contoh dalam saboh kasus, pakon meuhambat, pakon han teujalan ka 20 thon. Meuhambat seubeuna jih, tanyoe sendiri tapeuhambat-hambat. Kon, neudeungoe lé bacut abang, lôn peugah. Berarti meunoe lôn peugah aju. Maka jih lôn peugah dipeuhambat-hambat. Sedangkan Aceh ka beudaulat. Beuh. Tiba 'oh watée bak peuék bandera bintang buleuen, bak tanggai 4 buleuen 12 uroe nyan, dijak cegahkan lôn peuék bandera. Pakon? Bék ka ganggu. Bék ka peukaru. Nyoe teungoh kamoe jalankan. Putra nyang ka dijalankan. Uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh nyang ka dikeluarkan barcode, ban moto, roro, nyan rukok, PT Minyak Angin. Roro ngon rukok nyan kupeugah bak droeneuh inoe teungoh beuceukecar pat di Jakarta, ka jitham hana ibi peugöt. Hana ibi bangunkan nyan pabrik rukok di Aceh. Soe nyang keluarkan kata-kata Prabowo? Maka jih uroe nyoe peue jak peugah bak Bang Meh lom bak bansa Aceh. Ilôn meunyoe na nyang kompak woe keunoe ka lheueh na kutelepon 20 droe nyang kana bati siap neukalon teupeu nyang teujadi. Meunan sagai. Kuusahakan bagaimanapun untuk kubloe beudé lom kali nyoe. Kutamah lom, ata kana beudé sajan keumpat. Kutamah lé ilom. Lôn beurani kupeugah bah hana teumakot ku adak bak media pih. Siap kupeubloe nyawöng keu aneuk bansa, keu aneuk bansa Aceh uroe nyoe. Bèk neupiké kiban. Nyan ban peutandangan. Ureueng chik kok maté bak abéh bak ujong aneuk beudé droe-droe ku uroe nyoe kumeulakèe beulagèe nyan. Nyan ban sagai. Ka, lanjut. Ya, neukalon nyoe contoh tapeugah Teungku beureukat doa kan. Ya lagèe Panglima paparkan, seubeutôi jih nyang keuh haba nyang lagèe nyoe nyang paleng sopan, nyang meuetika. Bèk tapiké tanyoe ban kata-kata ilmiah hai nan kah. Ha, sopan santun. Tetapi lirik jih untuk peutheun NKRI. Nyang keuh nyan nyang hana adab. Hai nyan tika tiep-tiep malam ka tabahas. Tiep-tiep malam. Jadi, ata nyan tika tiep-tiep malam tabahas. Si ata hana beutôi. Jadi, uroe nyoe taneuk peugah nyang beutôi, ka meunan. Ka meunyoe lôn bi contoh, miseue lagèe contoh lôn peugah tanyoe. Teungku-teungku di dayah iyue ijak, iyue jak meuhoreumat ngon gobnyan, iyue jak dukong droe jih. Untuk jiék mencari menjadi pejabat. Le jiék jih keu pejabat, ulama-ulama uroe nyoe diboh keu tuha peuet. Keu tuha peuet nyan patéh duek. Tuha peuet nyan sebagai bola kaki. Bék tapeugét ulama nyoe uroe nyoe saboh bola kaki. Pakon han tajalankan nyang lagée gobnyan yue? Nyoe huköm di Islam di Aceh nyoe beulagée geuyue di ulama uroe nyoe. Nyoe hana ulama tapeugah keu tuha peuet. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Han item, maté geupeugah di ulama, han item peubuet, karena i janeng, i bangai, utak dho. Nyang keujeuet maka tapeugah, maka jih kupeugah, aduen. Uroe nyoe watée geupeugah di ulama, peue dicegahkan di awak-awak laén dipeugah, pane Mualem beutôi. Mualem nyang göt. Hana jiteupeue nyan Hindia, suku dari Hindia. Ci sidek beuhabéh, nyoe bukon suku dari Hindia, Mualem. Dasar indatu jih geujak meudagang, geujak meudagang keunoe u Aceh. Watée dalam karu, masa TI. Nyang keujeuet bék jak peugah uroe nyoe. Lanjutkan laju. Ilôn asai ka kutupat keudroe kumeuntai lé ka jeuet. Ya, betul. Itu Maka jih kan, komandan bilang, itu ane punya anak lah. Dia punya bapa meniaga itu kari rempah lah. Terakhir lari Panton Labu. Menikah sama dia punya mama. Dia punya anak. Itulah Rohingya punya orang sekarang. You ada paham kah? Nyan ban Teungku Beureukat. Beuneuteupeue droeneuh, jinoe di Aceh hana deuh Islam. Hana deuh Islam inan di Aceh. Kadang-kadang deuh Islam nyoe bak neugara kafé. Nyang beutateupeue, bék tapeugah droe teuh Islam, Islam, Islam. Teutapi watée takalon di Aceh na hana deuh Islam jih. Deuh Islam kadang bak neugara kafé dih. Ya, maka jih nyoe, buet nyoe harôh tapeutrang, bék teusesat di dalam Islam inan di Aceh. Bék jeuet keu munafék. Maka jih, gadôh nanggroe nyan kon bak ureuëng bangai, bak ureuëng carông nyang han tem lakukan. Ya, betul, betul. Ureuëng nyang tapeutuha di bidang agama, ureuëng nyang tapeutuha di bidang politik. Nyang keu ureuëng nyang paléng paléh. Jauh muphom aturan nyan. Nyang neuteupeue lé ureuëng droeneuh, Mualem awak teuneudon. Mualem awak teuneudon, beutôi. Ya, pane awak. Ka jeuet, ah.